1,5 jam perjalanan kita tiba di Pulau Moa. Pulau Moa adalah ibu kota dari Maluku Barat Daya. Maluku Barat Daya mempunyai 48 pulau dan hanya 17 pulau yang ada penduduknya. Sisanya tidak berpenghuni. Tidak membuang waktu, kita langsung berangkat untuk mancing. Kita menggunakan 2 perahu nelayan. Perahu ini disebut jolor dan sangat cepat sekali. Tapi sayangnya perahu dengan mesin buatan Cina ini memang membuat telinga sangat peka sekali. Kali ini kita akan menggunakan full teknik popping. Tiba di spot, kita langsung memainkan umpan popper-popper kita. Dari kejauhan Mimi terlihat sedang fight dengan ikan besar. Ada strike besar nih. Kami ini strike besar kayaknya.